Strażnicy Galaktyki ponownie przylatują na ekrany, by uratować, cóż, galaktykę. Jednym z najważniejszych elementów serii jest bez wątpienia świetna muzyka, która towarzyszy Star-Lordowi i ekipie na każdym kroku. Które utwory rozbujały nas najbardziej? Czy istnieje lepsza czołówka w uniwersum Marvela? Śmiem wątpić. W końcu ani Kapitan Ameryka, ani Iron Man nie używali kosmicznego szczura jako mikrofonu. Come and Get Your Love buja widownię już od pierwszych taktów i nadaje ton całemu filmowi. Od tego numeru wszystko się zaczęło. Pierwszy zwiastun Strażników Galaktyki zdobył serca widzów nie tylko dzięki gadającym szopom, ale także świetnemu wykorzystaniu utworu Hooked on a Feeling. Przed śpiewaniem po prostu nie można się powstrzymać. Oj, czuję miętę do Gamory, to nasz Peter, oj, czuję. Nie dziwi więc, że na pierwszy taniec ze swoją ukochaną wybrał Fooled Around and Fell in Love. Ta romantyczna balada stopi serca każdej niewiasty. No chyba, że je się zieloną skórą kosmitką. One nie lubią całowania się na pierwszej randce. Jak to możliwe, że ten zabawny film ma tak smutny początek? Ostatnie ziemskie chwile Petera Quilla idealnie współgrają z naprawdę nieziemską baladą I'm Not In Love. Ten wyjątkowy utwór za sprawą innowacyjnych rozwiązań produkcyjnych po prostu wyprzedzał swoje czasy. Przez chwilę było smutno, więc zakończmy w weselszym tonie. Finalnie nasi bohaterowie faktycznie obronili galaktykę, zaś Groot, drzewiasty kumpel Rocketa, zamienił się w uroczego, roztańczonego malca. I Want You Back pasuje tutaj idealnie. Od razu mamy ochotę na kolejną część przygód Star-Lorda i ekipy. Te wszystkie świetne utwory usłyszycie już dziś wieczorem podczas mini-maratonu Strażników Galaktyki. Szczegóły na www.multikino.pl. Na seans filmu Strażnicy Galaktyki Volume 2 do Multikina zaprasza redaktor Piotr Olczyk.